Voilà, da sinn ech erëm live. Gesäit jidderee mech? Ja, do sinn ech. Dann sinn der, ass schon een do. Ah, ech muss den Toun ausmachen. Also, moien. Moie Khaled. Jo, haut ass e bëssen éischter um hallwer 8, well ech wëll dono nach akafe goen. Ech probéieren, dass, jo hautdesdaags net méi esou evident. Moie Fanny. Ass nach ass schon halwer? Nee nach net. Ech wollt nach eppes kucken, ee Momentche. Moie Jana. Ech hei drécken. Ja ech hunn e bëssen d'Bild verstallt. Sou ass besser. Moien I believe Emmanuel. Moie Michèle Fischer. Jana, bass du An enge vu menge Klassen, INL oder WDL. Ech kennen e puer Janaen, awer ech weess elo net de Familljennumm, dofir froen ech mol. Dat ass awer guer kee Problem, gell? Also hei ass en Live Video Chat, jiddweree ka matmaachen. Keen Thema. An jo, et ass elo hallwer, fänke mer lues un. WDL Sarah, Moie Sarah, wéi geet et? Jana, ech war zu Bouneweg. Ok. Muss mer eng kleng Foto schécken, well ech weess elo wierklech net direkt ween dat kéint sinn. Mee egal, Merci dass der ageschalt hutt. Wéi gesot, also haut eng hallef Stonn éischter, schonn um hallwer 8, well ech probéieren dono nach akafen ze goen. Voilà, dann. Soss gëtt et am Moment net vill ze zielen. Hei ass de B2 Cours. Ja, also B2 Cours. Äh, fir d'WDL. Gemeng Lëtzebuerg. An normalerweis ass dëse Cours um véierel op 12 op der Gare. An ech hunn do esou eng 15 Schüler, déi reegelméisseg kommen. A wat mir do maachen, ass fir d'éischt emol e Wocheréckbléck. Wocheréckbléck, verstitt der dat Wuert? E Wocheréckbléck. Wësst der wat dat bedeit, e Wocheréckbléck? Nee, keen? Wocheréckbléck, Woch. Dat ass la semaine. Réck, dat ass zeréck. An Michèle seet, Moie Katja! Glimpse of past week. Jo, Wocheréckbléck ass also, Wat ass déi lescht Woch geschitt? Moien Eugenia! Merci, merci, dass der erëm do sidd. Also d'Aktualitéit vun der Woch, Nee Emmanuel, du kanns bleiwen, dat ass kee Problem, du verstees alles, dat ass kee Problem. Bleif Emmanuel, bleif. Dat ass kee Problem. Révision de la semaine, jo, oder Revue, jo. Bon, wat ass dann zënter leschtem Freide vill passéiert? Wat war d'Aktualitéit? Iergendeppes Besonnesches? Quelque chose de particulier? Something special that happened? Sarah seet Corona! Ass dat eng Béiersmark? Katja, wéi funktionéiert dat? Maja, genee esou. Du stells mer Froen an ech äntweren. Nee, Katja, mir kënnen leider net schwätzen, just chatten. An ech bleiwen hei bis ongeféier véierel op 8 an ech hunn och Material matbruecht fir ze weisen um Computer, Audio an Textmaterial, kënne mer doriwwer schwätzen. Ech hoffen et gëtt net langweileg. Jo, also de Wocheréckbléck, Corona, soss nach eppes? Nee? Alles hei ass, alles hei ass zougemaach, jo. Alles hei huet, huet zougemaach, jo. Moien. Vill Mesuren, jo. D'Buttiker sinn all zou. Net all, ah. Et sinn och keng Course méi. D'Ëmwelt gëtt méi propper, Katja, jo. Wéi heescht déi jonk Aktivistin scho méi? Wéi seet ee Confinement op Lëtzebuergesch? Hey, dat ass eng gutt Fro. Couvre-feu? Confinement? Majo, mir musse positiv bleiwen, richteg Katja? Da ginn ech mol kucken op lod.lu, ob si dat Wuert lod.lu Confinement hunn. Franséisch Confinement. Pas de résultat. Jo, dat ass natierlech net esou gutt. Wou kann ech nach kucke goen? Confinement, ginn ech mol hei an de Leo, Leo Dictionnaire kucken. Confinement. Die Abgeschlossenheit, die Stallpflicht, die Einhausung. Ech weess elo wéi een et op Lëtzebuergesch seet. De Confinement, de Confinement. Dir musst doheem bleiwen, jo. Ausgangssang, nee. Sécherheetsmesure, jo, mee et ass eng, wat fir eng? Zeréck zu Liewen, jo, dat geet och. Dat ass eppes Neies, mir brauchen en Neologismus. Chiara, Moien, dat ass ganz no. Bon, mat wat wëll ech ufänken? Ech hunn Äech e klengen Invité e groussen Invité, speziellen Invité matbruecht, an zwar de Premierminister. Passt mol op, ech maachen dat elo mol hei un an da kucken ech hei. Voilà, dat ass den Text. Den Här Bettel, eise Staatsminister, huet Moien Homaira Hashemi, dat ass den Här Bettel, den Här. Bëttel. An dat ass d'Ried vum 17. Mäerz 2020. De 17. Mäerz, dat war also den Dënschden. Dat ass also elo net déi aktuell. An ech weisen Iech den Text an do feele Wierder. Il y a des mots qui manquent, some words are missing. An da kënnt Der déi, wann ech gleeft, do an den Chat dobäi setzen. Ok? Also éischte Saz, dann tippt Der éischte Saz, nananana, wat eben dann beim éischte Saz feelt. Jo, sinn ech nach do? Welcome to live chat, jo. Also ech war iergendswéi vläicht wieder de falsche Knäppche komm, mee ech mengen ech sinn erëm do. Gesitt der mech? Jo, sinn ech do? Huhu! Moien! Ja, super. Also, ech weisen Iech elo den Text an da lauschtert Der an da sot Der mer, wat fir Wierder feelen. Dat ass d'Spill. An der Rei? Also, fir d'éischt den Text. Hoppla. Sou, do ass den Text. An elo den Här Bëttel himself. A lauschtert Der gutt no. Här President, mir hunn zu Lëtzebuerg eng aussergewéinlech Situatioun, eng Situatioun, wéi se am Land hei nach net ginn ass. Dat Allerwichtegst, an ech widderhuele mech, dat ass, dass mer d'Verbreede vun deem Virus mussen aschränken. Dir hutt d'Zuele matkritt. Vun haut 140 infizéiert Persounen. Wann Der vergläicht mat den Zuele vu gëschter, gesitt Der, dass wann een net zesummen agéiert, mer richteg Problemer wäerte kréien. Mir sinn an der Lutte géint de Virus a mir musse besonnesch déi méi vulnerabel Persoune vun onser Gesellschaft maximal schützen. Mir alleguerten hunn eng Verantwortung, net nëmmen heibannen. Jiddweree vun eis, all Résident hei am Land, all Persoun, déi hei schaffe kënnt, all Eenzelnen ass en Deel vum Problem, wann sech net un d'Regeln hält, an en Deel vun der Léisung, wann sech drun hält. Ier ech op den Detail vu verschidde Mesuren aginn, wëll ech och ganz däitlech eppes soen, Bleift doheem! Dat ass deen allerwichtegste Prinzip, Bleift esou vill et geet, esou laang et geet, maximal doheem. Jo, et gëtt Exceptiounen, mee d'Grondhaltung muss sinn, dass jiddwereen déi meeschten Zäit doheem bleift a kee Kontakt mat anere Leit huet. Kee Kontakt oder esou mann Kontakt mat anere Leit och kritt. Wat sinn déi eenzeg Exceptiounen? Professionell Deplacementer, esouwäit dat néideg ass, also et kann net an een net ka vun doheem aus schaffen, medezinesch Rendez-vousen, déi urgent sinn an net kënne verluecht ginn, dofir och en Appell, urgent medezinesch Traitementer, net eppes wat kann an engem Mount, an zwee Méint, an dräi Méint organiséiert ginn, Liewensmëttel akafe goen, essentiell Rendez-vousen, déi net kënne verluecht ginn, op eng Bank goen, wann een eng Kaart huet, kann een och alles iwwert de Bancomat maachen, muss een net eragoen. Et muss och eng wichteg Aktioun sinn, fir dohinner ze goen. An et dierf een och an d'Natur, awer et soll een eleng an d'Natur goen. Et soll een net zu 3, zu 4, zu 5 an d'Natur goen a sech zesummen treffen, fir sech ze gesinn. Dat ass dat falscht Zeechen, wou verschidde Leit mengen, dass een dann zesummen eppes ënnerhëlt. Ech weess mat deem Wieder, dass ee Loscht huet, aner Saachen ze maachen, dass ee Loscht huet, den Noper ze invitéieren an e Barbecue ze maachen, dass ee Loscht huet, e Picknick ze maachen, dass ee Loscht huet, op eng Spillplaz ze goen an do mat de Kanner Stonnen ze verbréngen. Dat ass alles falsch. Et muss verstane ginn, dass déi direkt sozial Kontakter op en absolute Minimum musse reduzéiert ginn. D'Activité économique en général gëtt net ënnerbrach, d'Fabricke fonctionnéiere weider, well d'Wichtegst. Voilà! Also. Wat hutt der mer da Schéins geschriwwen? Ausser bleift doheem, eleng, falsch, 10. Jo. Moie Mohamed. Katja, 10. Jo, d'Katja huet och gefrot, treffe mer eis ëmmer um hallwer 8? Freides. Freides. Well ech probéiere elo nach akafen ze goen. Mee all déi aner Videochatten hunn ech ëmmer um 8 Auer gemaach. Mee dat ass Niveau A1, A2. Du kanns awer gäre kucken. An op mengem Youtube Kanal sinn och nach déi al Videochatten. Dat ass kee Problem. Bon, da gi mer elo nach eng Kéier den Text kucken an ech soen iech dann wat feelt. Also, dat war Nummer eent. Mir hunn eng aussergewéinlech Situatioun, aussergewéinlech, extraordinaire. Wann een net zesummen agéiert, mer richteg Problemer wäerte kréien. Donc si on n'agit pas ensemble, if we don't work together, we'll get some serious problems. Mir alleguerten hunn eng, Nummer 3, wat ass dat? Verantwortung, war dat richteg? Verantwortung, jo. Net nëmmen heibannen, not only inside, pas seulement à l'intérieur. All Eenzelnen ass en Deel vum Problem. Wann e sech net un d'Reegelen hält. Donc tout un chacun est problème est est une partie du problème s'il ne respecte pas les règles. So each one of us is part of the problem if we don't respect the rules. But we can also be a part of the solution. Mais on peut aussi être une partie de la solution wann ee sech drun hält, si on respecte Si on respecte les règles, wann ee sech drun hält, dat wier dann de 4. Sou, an dann Numero 5. Ech wëll eppes ganz däitlech soen. Moien Amadou. Je veux dire quelque chose de façon très claire, I want to say something really clear, clearly, donc m'exprimer de façon très claire. Dat war de 5. Bleift doheem, stay at home, restez à la maison. De 6, dat war sou mann. Kontakt mat anere Leit och kritt, sou mann as few, aussi peu contacts you can get. Medezinesch Rendez-vousen, déi net kënne, dat war de 7, verluecht ginn. Wat fir e Verb ass dat? Dat ass d'Verb verleeën, donc des rendez-vous médicaux qui peuvent pas être transférés. D'Katja seet Nummer 5, drénkt Wäin. Jo, Katja, drénkt Wäin, mee doheem. Numero 8, et soll een, also 8, eleng, eleng an d'Natur goen. An den Numero 9, dat war, 't ass alles falsch. An den 10, déi sozial Kontakter mussen op en absolute Minimum reduzéiert ginn. Reduzéiert ginn, dat ass e Passiv. Voilà, dat ass d'Léisung vu mengem Audio-Exercice. Der fannt déi ganz Ried vum Här Bettel och hei op der Internetsäit vun der Chamber. Do der d'Audiosdatei plus Audiodatei an de Video, awer net den Text. Ech maachen hei just e klenge Post op Facebook, hat ech vergiess, an och op Twitter, da kënnen d'Leit dat och do mat kucke kommen. Voilà. An hei sinn ech nees. Moien Jean Sotto. Herzliche Griess aus Südamerika. Mir dohi hunn en Dialekt das Hunsrück heesst und ich si ganz ähnlich wie Lëtzebuergesch. Dir kommt aus Südafrika? Perfekt. Explore with Steffi ass erëm do. Moie Steffi, Merci fir de Besuch. Haut ass B2. Bon, dat war also deen éischten Exercice, deen ech preparéiert hat mat Iech. An da wollt ech als zweet en Aktualitéitsartikel mat Iech maachen. Do ass de Link. An zwar geet et do ëm d'kathoulesch Kierch. Wat ass de Problem am Moment vun der kathoulescher Kierch hei zu Lëtzebuerg? Wat gëtt et do Neies ze zielen? Nee, huet kee gelauschtert? Huet keen op rtl.lu gelies, wat elo de Bistum decidéiert huet? Wat huet Wat huet de Bistum decidéiert? Richteg! Keng Zeremonie, näischt méi! Alles ass ofgesot. Everything is cancelled. Tout, tout a été annulé. Also keng, jo wat bedeit dat? Keng, kee Mariage, keng Kommioun, keng Suen. Katja, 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 du, Katja, du hues der Amazon-Aktie kaf, nee? Katastroph. Sou, jo, also keng Hochzäiten, Kee Mariage an och kee Kanddaf. Wësst der wat dat ass, e Kanddaf? Kanddaf, jo. D'Kierch soll och Live Video Chat maachen. Si maachen dat iwwregens op hirer Internetsäit, jo Chiara, Baptême, keng Konfessioun och net, jo, op hirer Internetsäit kathol.lu kënnt der Masse kucken am Livestream. Jo, an zwar ass alles ofgesot bis den 30. Abrëll, keng Daf, jo, 30. Abrëll. An dat ass dann och fir Ouschteren. Ouschtere si Massen ouni, voilà, keng Ouschtermass ouni Gleeweger, sans croyant. Wat hu mer nach do? Jo, de Livestream op, wat hu se nach gesot? An bleift alles zou. Also, nee, falsch, et si keng Zeremonien. A fir d'Begriefnisser, wat ass Kee Bretzelen, keng Bretzelen, keng Bretzelen, och keng Bretzelen. An si ginn och net klibberen, d'Kanner. Klibberen, dat hat ech nogekuckt, wou ech de Cours preparéiert hunn, to rattle, to rattle, sonner la crécelle. Dat ass also och net. Mee d'Kierche bleiwen op. Jo, si bleiwen op, mee et si keng Massen. A wat haten se nach gesot? Jo, mat de Begriefnisser. Wéi geschéien d'Begriefnisser? Wat muss een do wësse bei de Begriefnisser, les enterrements, the funerals, wat geschitt do? Déi sinn en toute intimité, also net mat der Famill. Ganz traureg. D'Diere vun de Kierchen an de Kapelle bleiwen awer op. An dann hu mer nach en, keen Holy Water, keen hellegt, nee, wéi seet een elo, geseent Waasser, vum zweete bis de siwwenzéngte Mee. Wat ass dann vum zweete bis de siwwenzéngte Mee normalerweis? Weess een dat hei zu Lëtzebuerg? Wat feieren se do? Kee weess dat? Chiara, D'Oktav, richteg! Dat ass keng Muttergottesoktav a Präsenz vun de Gleewegen. Also et ass schonn eng Oktav, mee keng Gleeweg. Rëm eng Kéier sans croyant. Dat ass alles mat Video. Wat ass BBQ? Barbecue? An dann ass wahrscheinlech och kee Mäertchen. Kee Mäertchen. Le petit marché. Voilà. An jo, keen heilige Waasser. Wat hunn ech nach? Salut Marco, kee Problem, kanns herno kucken. An et ass nach elo en Event dee geschwënn stattfënnt, d'Sprangprëssessioun, la procession dansante, an do ass nach keng Decisioun gefall, also do musse mer nach e bësse waarden. Voilà, also ech hunn Iech den Text geschéckt, deen ass hei bei rtl. Kënnt der selwer dann eng Kéier noliesen. Déi richteg Prepositioun fir Singapur. Moien Andrea. Wann ech gleeft, jo. Ech wunnen zu Singapur. Wat sees du Steffi? Marco ass nach do? Nee? Ech wunnen zu Singapur. Géing ech emol soen. Ok. Dann, wat hunn ech nach fir Iech preparéiert? Ah jo, ech wollt Iech eppes Klenges weisen. Zu, mengen ech och. Ok. Da ginn ech erëm den Text kucken. Also dat ass dann hei. Denken ass wéi Lëtzebuerg, Malta, kleng Staaten. Jo, mengen och. Soss ännere mer dat. Merci. Ech dréinen eng Kéier d'Kamera ëm. Voilà, dat ass elo deen Text, dee mer elo grad mat analyséiert hunn. Also de Bistum deelt mat, datt elo all d'Massen ofgesot sinn, dat bis den drëssegsten, dat bis den drëssegsten Abrëll. Nieft den Hochzäiten an d'Kan an de Kanddawen, do ass jo e Feeler, Moie Jelena, sinn Och elo d'Kommunioune betraff. Betraff, si si betraff, they are concerned, c'est ça, ils sont concernés. Also deen Artikel kënnt Der dann doheem nach eng Kéier noliesen. Ech mengen, ech hat Äech elo alles eng Kéier erkläert. Wann Dir eng Kéier e flotten Artikel fannt, Ech kommen aus Polen an ech wunnen zu Keel. Joanna. Moien Joanna. Wann dir e flotten Artikel fannt, wou der wëllt hei mat mär, mat eis am Videochat analyséieren, da kënnt der dat gäre maachen. Der kënnt mer se schécken. Hei ass meng Kontaktadress op Facebook. Der kënnt mer awer och en E-Mail schécken. Voilà, luxdico@gmail.com. An dat ganzt Dokument hei hunn ech och fir Äerch online gesat. Dat kënnt der dann doheem nach eng Kéier ausprinten mam Spill, mam Här Bëttel an esou weider. Voilà. Alles fir Iech, et ass alles do. A lo wollt ech eppes méi Witzeges maachen, an zwar. Voilà, hei sinn ech nees. Ech wollt eppes méi Witzeges maachen elo zum Schluss. Ass nach ongeféier eng Véierelstonn. Dir wësst, am Moment zirkuléiere ganz vill Fotoen op Facebook, am Internet, déi sech mat der Coronakris, moien, pardon, déi sech mat der Coronakris beschäftegen. An hei ass elo eng Foto, déi hutt Der vläicht scho gesinn, ech weess et net. A bei deene Fotoen ass dacks den Text op Däitsch an ech hunn en op Lëtzebuergesch iwwersat. Da kucke mer eis dat mol un. Also, voilà. Mat dësem Trick spuers de Milliounen. Jo, kennt der déi Foto? Hutt der déi scho gesinn? Gudden Owend Anatol, Valentina, Maslak. Mat dësem Trick spuers de Milliounen. Wat heescht dat? Nee, kee weess et. Spueren? Wat heescht spueren? Ass kee méi do? Hei steet 25. Épargner, richteg. With this trick you save millions. Perfekt. Da weisen ech Iech den Trick. Avec ce cette astuce, vous économisez des millions. Richteg. Moie Gisèle ass och do. Super. Also, esou gesäit den Trick aus. Voilà. You save money. Richteg. Kennt Dir dat Bild? Wou ass, wéi d'Spuerkeess, jo. Wou ass de Problem am Moment? Oder nee, ech froe fir d'éischt, Wat gesitt Dir op der Foto? Wat gesitt Dir op der Foto? Du kanns dat net an d'Toilette platzen. Du kann, wat, platzen, ech weess net wat dat heescht. Du kanns dat net an der Toilette benotzen vläicht. Firwat net? Mee wéi nennt een dat wat dir do gesitt um Bild? Dat ass. Mir hunn dofir, du kanns dat net an d'Toilette setzen, mee maachen, du kanns dat net an d'Toilette, ah du mengs an dee Behälter, du kanns dech awer dohinner stellen. Mann schneit Toilettepabeier. Jo, dass, u sech ass et keen Toiletterullo, et ass e Pabeiersrullo fir an der Kichen. Voilà, an der Kichen. An dann huelt der dee Pabeiersrullo an der schneit an der Mëtt duerch. An dann hutt der Toilettepabeier. Toilette, wéi nennt een dee Pabeier op, jo ech hunn elo grad gesot Toilettepabeier, mengen ech, hein? Ça va bloquer les tuyaux. Jo, dat blockéiert alles. Ech mengen dat op der Foto. Kiche, ah jo, riche, jo, excellent, Kichepabeier, jo. Also iert een et, also dat do, dat ass Kichepabeier. Dat ass Kichepabeier. An dat do, dat ass dann Toilettepabeier. Mee Der kënnt och dat do als Kichepabeier benotzen. Also, dat ass ebe lo d'Experiment. Awer d'Qualitéit ass verschidden. Mee dat ass net Pabeier fir Kichen. Ok. Ech probéiere lo d'Experiment, hein. Kucke mer mol. D'Experiment. Voilà. Dat ass Kichepabeier. An ech hunn de Kichepabeier nach kaf. Ah, an Amerika gëtt et dat net. Wéi ne, dat ass eng Witz. Nee, dat ass kee Witz. Ech probéiere mol. Also hei ass den de Rouleau Pabeier an da probéieren ech dat ganz staark. Op! Hei, et funktionéiert! Et funktionéiert! Ass dat net genial? It stops up the toilet. Jo gutt, wat wëlls de soss huelen, he? What else do you wanna use? Bon, dat war mäi klengen Zaubertrick. Well de Problem ass, an ech mengen dat hutt Der schonn all festgestallt, an de Supermarchéen, merci Katja, an de Supermarchéen ginn et keng Rulloe méi mat Toilettepabeier. Katja huet och eppes Flottes fonnt. Wat hues du da Flottes fonnt, Katja? Weis eis. Schéck mer de Link. Post. Du hues Stocks? Nee, ech hu keng Stocks op der Bourse. Näischt méi. Hoppla, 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 d'Kamera rutscht, d'Kamera rutscht. Da muss ech oppassen, ja. Dat ass bëssen, dat ass net voll professionell, ech weess. Alles fort. Ech hunn och leider keng Webcam. Dat ass wierklech blöd. Ech hu just den Handy. Jo, du brauchs se just an den Chat ze pasten, Katja. Pasten hei ënnen an den Chat. Rico Pignolo, Moie Jérôme, wéi geet et? Et geet fantastesch. Also wierklech genial. An da wollt ech Iech jo dono nach eppes aneschtes weisen. Ah ja, am Internet, voilà. Sou, ass soss nach eng Fro? Da komme mer scho bal bei de Schluss. Nach gutt 5 Minutten. Also ech schécken Iech hei nach eng Kéier dat Dokument, wat ech elo hei am Cours benotzt hunn. An do kënnt Der Iech eng ganz Rei Linken ukucken, fir Lëtzebuergesch ze léieren. An zwar, wat wollt ech elo weisen? Een super Link ass och, wou hunn ech, ah hei, jo, Quizlet fir online Exercicer ze maachen. An do fannt der dat da mat Lëtzebuergesch, do kënnt der Tonnen Exercicer probéieren an dat ass alles gratis. Voilà, hunn ech soss nach eppes? Nee, ech weisen Iech dat dann nach kuerz an dann ass et geschwënn fäerdeg. Also, ech ginn dann erëm, ah nee, dat, ah, hunn ech dat, ee Moment, hunn ech awer ze vill fréi war ech do eraus. Sou, dat ass hei, jo, wichteg Linken. Ech hunn däi Sketch mat deng, mat denger Tatta. Mat denger Tatta. Dativ. Jo, also kuckt Iech dat un. Ech hunn Iech eng Lëscht gemaach hei. Contrôle de police, Polizeikontroll, jo, deen ass net schlecht, dee kënnt Der och kucken. Déi Videoen, déi fannt Der all do op YouTube, User Luxdico Videos. Dat ass mäin Channel, wou och elo dëse Videochat ass. Da meng meng Facebook-Adress, bonjour.lu, exercice.lu, Quizlet, den LOD, E-Learning. Fir d'Medien ass natierlech Eldoradio gutt, 100,7, Wort, Tageblatt, Journal, dat ass net op Lëtzebuergesch, mee ech hunn se awer mol dobäi gesat, L'Essentiel. Dann hutt der d'Chamber, do fannt der d'Rieden, och live. Et ginn e puer Appen, Orelux, Lëtzspill an op lasauce.lu, do gëtt et de Bataclan an déi ass am Moment gratis fir aus Solidaritéit. Also Bis moie wenn's dir do hies nimools komme tut ich komme kann. Jean Sotto Merci, schéinen Dag. Jo dann hutt der Videolektiounen mat Youtuber, zum Beispill d'Steffi, dat ass deen do Kanal, de Luxpol, en American in Luxembourg mam Jackie, Luxembourgish with N, den INL huet och online Audiomaterial. An op rtl.lu, do fannt der eng 62 Sproochespiller an och meng Online-Rätselen, Kräizwuerträtselen, les mots fléchés, dat ass alles. An dat ass och flott, am Moment huet rtl eng Aktioun lafen, an zwar, déi ass zwar Zimlech krass déi Aktioun. Wou sinn ech hei? Do. Kënnt der kucke goe bei rtl.lu. Wann der alleguerten d'Kräizwuerträtsele maacht, also dat sinn der am Moment 167. Also. Wann der déi 167 Rätsele maacht, da kënnt der eppes gewannen. Jérôme, ech wéilt d'Wierder op rtl léieren, si si relativ schwéier. Wat heescht Wierder? D'Meteo oder wat fir Wieder? Jo, also déi 167 Rätselen, Kräizwuerträtselen, da kënnt der eppes gewannen. Si hu schéi Kaddoen, kënnt jo mol kucke goen. En iPhone XS, en iPad, Bang and Olufsen, Beoplay, also impressionant, he. Mee 167 Kräizwuerträtselen, dat gëtt net einfach. Voilà, huet soss nach een eng Fro? Nee, keng Fro? Dann ginn ech iech Rendez-vous fir muer. Also muer Samschden den 21. Mäerz um 20 Auer, hoffentlech, wann näischt dotëschent kënnt, ha kann ëmmer mol e Problem kommen. Wat? Ech muss eppes preparéieren, mä mir schaffen ouni, mir schaffen ouni Buch. An d'Steffi, solle mer eng Kéier zesumme co-hosten? Steffi, Direkt! So mer just wéi een et mécht. Dat mat deene Google Handsout, ech weess net richteg wéi dat geet. Ech hunn haut, de Marco hat mer de Zoom gewisen, do mussen se eppes Spezielles installéieren. Et ginn esou vill Internetsäiten am Moment, esou vill Online-Projeten. Merci Steffi, also Du kanns och däin eegene Videochat maachen, dat ass jo egal, Haaptsaach mär bleiwen iergendswéi a Kontakt mat de Schüler, he? Mat Skype, Marco huet mer nach aner Saache gewisen, Zoom ass gutt, jo Zoom ass gutt, mee du brauchs eng speziell App an um Computer brauchs de erëm eppes, eng speziell Applikatioun, dat ass net esou einfach. Mee schéckt mer är Iddien, hä, dir wësst wou der mech fannt, Facebook, luxdico at gmail dot com, ech sinn iwwerall, exercice punkt lu. Naja, ech weisen iech nach eng Kéier exercice punkt lu an da ginn ech awer, jo voilà, hei ass exercice punkt lu. An do hutt der déi verschidden Niveauen dann an da kënnt der do en Exercice eraus sichen. Dat ass zimlech gutt gemaach. Mee leider bleift de Site dacks hänken. Ech hunn och, hei ass zum Beispill, hunn ech gemaach Filmquiz. Do sinn dann bekannt Filmer, zum Beispill elo dësen hei, ech weess net ob en dat direkt luet, brauch en emmer, bleift en erëm hänken. Dann e Filmquiz, voilà, dat ass ee vu menge Liblingsfilmer, Papillon vun 1973, an da kënnt der dann do déi Froe beäntweren. An hei ënne riets do drécken, da kritt der d'Äntwert. Der kënnt awer och hei op Quizlet goen an do sinn honnerte vun Exercicer. Do braucht der just no Lëtzebuergesch ze sichen. Voilà, alles voll. Dann tippt der hei Lëtzebuergesch. An do sinn der mam lauter, lauter Exercicer, Tonnen Exercicer. A Quizlet funktionéiert. Learning Apps huet eben am Moment Problemer, well, jo, ze vill Leit et benotzen. Nee, du brauchs keng App fir de Zoom. Enfin, Katja, wann s de weess wéi dat geet, du kanns mer dat gären weisen. Ech hunn eben elo leider keng Webcam, ech hu just mäin Handy. Ech hoffen dat bleift nach mam Stroum, mam Wiki, mam Wifi. Voilà. Samschden oder Samschdeg, dat ass egal. Also ech wënschen Iech all e schéinen Owend, passt op Iech op, wäscht Är Fangeren, paakt Äert Gesiit net un. Et ass net einfach, ech weess, fir kee vun eis. Also, Merci, gär geschitt, bis moar um 8 Auer, he? Samschden um 8 Auer. Tiptop fir ze schnëssen oder ze chatten. Ciao.